Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ abih bang, hơnai ƀing ta či hmư̆ hiăp Adai hrơi Khua drơi drah mơyang Pô Kristô. Lơm anŭn Yêsu Khua čơkă gơñu, pơhiăp tôm gơñu boh tơhơnal kơ dêh čar pơtao Adai, hăng pơhlao ƀing pô hlơi kiăng kơ suaih. Hrơi pơphun gai laih, ƀing 12 rai laĭ kơ Yêsu Khua: Pơglaĭ bĕ ƀing ană plơi pla, đah mơ̆ gơñu nao pơ plơi pla ala ƀôn jum dar dŏ čang čai, sem asơi huă añăm ƀơ̆ng. Yua kơ ta dŏ ƀơi anai amăng sa anih hông kơdông. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Gih pô brơi bĕ kơ gơñu ƀơ̆ng. Gơñu laĭ: Gơmơi ƀu hmâo ôh hloh kơ rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Tă mơ̆ gơmơi nao blơi anŏ ƀơ̆ng kơ abih ƀing ană plơi pla anai. Kơyuadah gơñu hmâo tơ̆ 5000 čô. Yêsu Khua laĭ kơ ƀing čuăt tui: Brơi gơñu tap đih tui ƀut 50 čô. Gơñu ngă tui anŭn, brơi abih bang tap đih, mă rơma boh ƀañ tơpŭng hăng dua drơi akan. Yêsu Khua angak đĭ pơ glông, bơni hơơč ƀơi tơpŭng hăng akan. Laih anŭn pĕ pơpha kơ ƀing čuăt tui, đah mơ̆ gơñu pŭ brơi ƀơi anăp ƀing ană plơi. Gơñu ƀơ̆ng leng kơ krơi soh, tŭm aru thŭn dŏ 12 rơih. Ơ khul jơnum kiăng khăp, anŭn jing tŭm hiăp Yêsu Khua amăng tơlơi mơak klă tui ơi Luka, črăn 9, mă mơ̆ng glông 11 truh glông 27. Hrơi Khua drơi drah mơyang Yêsu Khua, kâo kiăng iâu jak ƀing ta pơmĭn hrŏm sa tơlơi anŏ čem rong, anŏ ƀơ̆ng čem rong bơngăt jua, anŏ ƀơ̆ng čem rong tơlơi hơdip hlŏng lar ƀing Kristô ta. Ƀing ta thâo laih, amăng tơlơi hơdip, ƀing ta hmâo lu anŏ ƀơ̆ng huă, čem rong drơi jăn ta, čem rong pran jua ta mơ̆n, čem rong bơngăt jua ta dơ̆ng. Drơi jăn ta kiăng hmâo pran, kiăng hơdip hiam. Rĭm hrơi ta hmâo asơi huă añăm ƀơ̆ng, hmâo ƀañ tơpŭng ƀơ̆ng, hmâo tơpai mơñum dơ̆ng, kiăng kơ hmâo pran, đah mơ̆ thâo mă bruă, hiam drơi hiam jăn. Tŭm anŏ pơkŏn čem rong pran jua ta, lơm ta hmư̆ tŭm tơlơi akhan arăng ruai glaĭ, lơm ta hmư̆ tŭm tơlơi pơdưh, lơm ta hmư̆ tơlơi akhan hiam klă tĕk djơ̆ pran jua ta, gơ̆ ngă brơi kơ pran jua ta hiôk mơak. Lơm anŭn, ta thâo mưn tơlơi akhan, tŭm tơlơi arăng ruai glaĭ, hmâo yua brơi kơ pran jua ta hiam klă sĭt biă. Biă mă ñu hmâo sa anŏ ƀơ̆ng huă čem rong bơngăt jua ta, ƀing Kristô ta thâo laih, ƀing Kristô ta hmâo laih. Ta hmâo hiăp Adai jing anŏ ƀơ̆ng čem rong bơngăt jua ta laih. Samơ̆ ƀing Kristô đaŏ sa bit hrŏm ta hmâo sa anŏ ƀơ̆ng huă čem rong pơkŏn dơ̆ng. Gơ̆ jing drơi mơyang Kristô Khua. Tơlơi mơak klă hrơi anai ruai glaĭ brơi kơ ƀing ta hmư̆ laih. Yêsu Khua ñu jing pô čem rong djŏp djel. Mơ̆ng blung ƀuh ană plơi pla kiaŏ tui ñu lu, ñu brơi kơ gơñu anŏ ƀơ̆ng huă, čem rong bơ̆n pran jua gơñu. Lu ƀing djru yom tŏm bruă kiaŏ tui ñu. Ñu pơhlao ƀing pô hlơi kiăng suaih. Lơm tŭ tơlơi suaih, pơsuaih mơ̆ng Yêsu Khua brơi, pran jua ƀing ană plơi pla hiôk mơak, hmâo pran mơtam. Laih dơ̆ng ƀuh khul ană plơi pla gơñu wa asơi, yua kơ gơñu kiaŏ tui Yêsu Khua sui laih, tŭm hrơi laih, ƀu hmâo anŏ ƀơ̆ng huă ôh. Yêsu Khua kiăng ƀing juăt tui ñu čem rong brơi kơ khul ană plơi pla. Laih anŭn Yêsu Khua ñu mă ƀañ tơpŭng hăng akan, ñu angak đĭ pơ kơk lông hăng bơni hơơč laih dơ̆ng pĕ pơpha brơi kơ khul ană plơi pla. Čem rong gơñu ƀơ̆ng huă krơi abih rơbeh 5000 čô. Yêsu Khua ñu čem rong khul ană plơi pla anai, ră pơthâo ñu jing pô Khua hơduah prŏng. Tơlơi pơđŏk tal sa ruai glaĭ brơi kơ ta hmư̆ pô khua hơduah, pô pơtao Melkisedek. Lơm ñu ƀuh ơi Abraham pơblah glaĭ, ñu mă ƀañ tơpŭng, ñu bơni hơơč kơ Khua Adai hăng ñu iâu laĭ gum kơ ơi Abraham. Pô khua hơduah Melkisedek pơala brơi kơ Yêsu Khua pô hơduah prŏng, ñu rai rơnŭk Yêsu Khua. Bruă Yêsu Khua jing pô hơduah prŏng, jing pô čem rong khul ană plơi pla, čem rong abih bang mơnuih. Biă mă ñu ƀing Kristô, ƀing pô đaŏ gưt kơ ñu tơgŭ hơdip glaĭ. Ñu jing pô čem rong bơngăt jua ƀing Kristô. Pă tơlơi mơak klă, ƀing pô čih glaĭ tơlơi mơak klă, gơñu ruai glaĭ soh bruă Yêsu Khua pơplih ƀañ tơpŭng jing lu, kiăng kơ čem rong khul ană plơi pla, pơala brơi kơ bruă ñu amra añ kơ tơnap, djai laih hăng tơgŭ hơdip glaĭ, laih kiăng kơ drơi jan ñu jing čơđeh asa, čem rong ƀing Kristô, kar hăng ơi Yôhan ñu čih glaĭ laih amăng tơlơi mơak klă tui ơi Yôhan. Yêsu Khua ñu laĭ, ñu jing ƀañ tơlơi hơdip, pô hlơi ƀơ̆ng ñu amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ñu jing ƀañ mơ̆ng adai rai, ƀañ ba glaĭ tơlơi hơdip hlŏng lar. Pô hlơi ƀơ̆ng čơđeh asa ñu, pô anŭn amra hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn jing pran đaŏ gưt ƀing Kristô ta. Hơnŭn yơh, amăng tơlơi hơdip ƀing Kristô ta, pô hlơi hmâo pran jua đaŏ gưt kơjăp kiăng khăp kơtang kơ Yêsu Khua pô tơgŭ hơdip glaĭ laih, amăng tơlơi hơdip gơñu amra klep hrŏm hăng Yêsu Khua mơ̆ng ai, yua mơ̆ng bruă čơkă drơi mơyang Kristô Khua rĭm hrơi. Pô hlơi thâo čơdăng čơkă Yêsu Khua, ñu amra hmâo pran jua kar hăng Yêsu Khua. Laĭ kar hăng ơi Augustinô ñu laĭ hăng khul jơnum mơyang. Lơm ta čơkă drơi mơyang Yêsu Khua, Yêsu Khua pô amra pơmơyang ta. Yêsu Khua amra pơplih pran jua ta. Kiăng kơ ta čai rơi, čai jing hrup hăng Ñu. Či laĭ, ta hmâo pran jua kar hăng Yêsu Khua thâo khăp pap kơ arăng. Ta hmâo pran jua kar hăng Yêsu Khua lơm dŏ amăng mông tơnap tap ƀơi kơyâo bơrơkal, ăt dŏ thâo iâu đĭ hăng Ama Ñu. Ăt dŏ thâo iâu laĭ kwưh rơkâo Khua Yang Adai Ama Ñu gum Ñu. Lơm ta čơkă tơlơi mơyang Yêsu Khua, ta amra hmâo pran jua kar hăng Yêsu Khua, thâo lăng kơ ƀing pô pơkŏn, thâo yua tŭm boh hiăp alum kơ ƀing pô pơkŏn. Amăng tơlơi hơdip khul jơnum mơyang ta thâo laih, Amĭ Têrêsa Calcutta, ñu jing pô hmâo pran jua khăp pap kơ ană mơnuih, biă mă ñu ƀing pô ju yom tŏm ruă, ƀing pô arăng măk ai, ƀing pô arăng ƀu thâo lăng yôm ôh, ƀing pô či tloh pran đĭ ƀơi jơlan. Amĭ Têrêsa Calcutta ñu hmâo pran jua khăp pap tui anŭn. Ñu laĭ yua kơ ñu hmâo pran jua kơkuh kuai kơ tơlơi mơyang Kristô Khua. Rĭm hrơi ñu čơkă tơlơi mơyang Yêsu Kristô Khua, đa kiăng kơ kơnang mơ̆ng bruă čơkă tơlơi mơyang Yêsu Kristô Khua. Yêsu Kristô Khua pơplih pran jua ñu, kiăng kơ ñu hmâo bưng, ñu thâo pơbuh bưng ai ñu tŭ mơ̆ng tơlơi mơyang Yêsu Khua kơ ƀing pô pơkŏn. Hloh dơ̆ng, rĭm hrơi ñu yua lu mông dŏ jĕ hăng tơlơi mơyang Yêsu Khua. Ñu hiăp bĭt hăng Yêsu Khua, ñu ră tơlơi hăng pô ñu đaŏ gưt, ñu tŏ tơŭt kơkuh kuai kơ tơlơi mơyang Yêsu Khua, lĕ kiăng kơ pơbuh pran jua pô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, glăk dŏ amăng gru mơyang tơlơi mơyang Kristô Khua. Hloh dơ̆ng, Amĭ Têrêsa Calcutta ñu iâu jak ƀing pô hlơi adơi amai amăng sang kom ñu, tơdah kiăng kơ gum djru arăng, kiăng kơ ngă na arăng, kiăng kơ čŏng ba hrŏm ƀing pô ju yom tŏm bruă kơtang, bruă tal sa yôm phan biă mă. Bruă anŭn jing bruă čơrang čơkă tơlơi mơyang, čơrang kơkuh kuai tơlơi mơyang Kristô Khua. Tui anŭn mơ̆n, ƀing ta thâo laih, rĭm hrơi ta jơnum, lu wơ̆t ta hmư̆ laih, lĕ hiăp Yêsu Khua laĭ hlâo. Tui tơlơi pơđŏk tal dua, ơi Phaolô čih laĭ amăng hră mơit brơi ƀing Kristô. Lơm mlam arăng jao ba ñu, ñu mă lấy ƀañ tơpŭng, lấy bơni, ñu pĕ pơpha hăng laĭ: Anai drơi kâo pô, yua kơ gih ngă bĕ anai đah mơ̆ hơdơr kơ kâo. Rĭm wơ̆t ta nao jơnum, ta ƀuh laih bruă Yêsu Khua dŏ jĕ hăng ta, bruă Yêsu Khua pơklaih tơlơi hơdip ta. Samơ̆ ta hơdơr mơ̆n, Yêsu Khua iâu jak ta ngă bĕ bruă anŭn đah mơ̆ hơdơr kơ ñu. Hơdơr bruă ñu añ kơ tơnap, hơdơr bruă ñu tơgŭ hơdip glaĭ, hăng hơdơr bruă ñu pơđar jua ñu trŭn rai dŏ tŏm ta. Kiăng kơ hmâo pran jua ngă na kơ arăng, kiăng kơ hmâo pran jua đaŏ gưt sĭt biă Yêsu Khua dŏ amăng gru mơyang Kristô Khua. Ƀing Kristô ta khŏm hmâo Jua Adai dŏ tŏm. Ƀu hmâo Jua Adai, ƀu djơ̆ mơ̆n kơ ta hmâo pran đaŏ gưt tui anŭn đôč. Rơkâo Yêsu Khua, Pô tơgŭ hơdip glaĭ, Pô dŏ tôm ta, Pô čem rong bơngăt jua ta, brơi kơ ta hmâo bưng, kiăng kơ amăng sang anŏ ta thâo črăng iâu laĭ, ta thâo črăng nao jơnum, črăng čơkă drơi mơyang Kristô Khua, đah mơ̆ ta jing pô ngă na amăng sang anŏ, ta jing gru amĭ hiam, gru ama hiam, ƀôdah gru ƀing adơi amai adơi ayŏng hiam klă, kiăng kơ pơƀuh pran khăp pap, pơƀuh pran jua, pơkhăp tơdruă pap ñai nao rai, kar hăng pô ta đaŏ gưt, kar hăng pô ta čơkă rĭm hrơi lơ̆m ta jơnum. Rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta hmâo bưng, kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ta thâo mưn, thâo ngă tui, đah mơ̆ ƀing ta jing ƀing Kristô hmâo pran đaŏ gưt kơjăp, kiăng khăp kơtang sĭt biă. Bơni kơ abih bang hmư̆ kâo laih.